Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni November ni 20, 2025, tlawngkai ni li zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Falam le Hakha huat lo ding Pu No Than Kap, thusuhnak by Albik Lian Za Thang, RPV. Salin khuapi le Minhla peng ah kaihkhihnak a sosang. November ni 19 sun ih ralhrang cizat ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Falam le Hakha huat lo ding Pu No Than Kap, thusuhnak by Albik Lian Za Thang, RPV. Albik Lian Za Thang in Pu No Than Kap thusuhmi le sanletnak a tuahmi pawl cu an maingam vek cia in a hnuai lam vek in kan tarlang. Taktak ahcun hua aw tum rero khal sehla, Falam le Hakha cu hua aw thei khal kan si lo. Hakha capital thawnthu khal maina ah ka ruat. Kan bang awknak zawnte, pumkhat kan sinak zawnte kha promote tuah sehla cu, tu hnakin kan duhdawt aw thei ding. Kan duhdawt awk lonak le rem awk lo vek ih kan umnak hi rel ciamco tla ṭul in cu ka thei lo. Albik Lian Za Thang, RPV. Hakha le Falam hi naite in a ummi kan si. Lai unau kan si kan ti awk lai ah, ziang ruangah online ah siseh, a phunphun in dokalh aw bik vek in kan bangnak timi na hmuh dan in sim fiang thei pei maw? Pu No Than Kap, kei ka hmuh dan hi simple te a si. Buai tlak lo buai rero hi thil ṭha tla ka ruat lo. Mi tampi sawn hin tu lai ah online ti vek, Facebook ti vek a rat suah tikah an thinlung ih Kawl ṭong in khansat chiat timi, emotional feeling timi te kha nasa tuk in an langter tikah, himi hin duhdawt aw zet si ko nain, ṭhinlawi awknak hi a tumter vivo maw tiin ka ruat. Taktak ahcun hua aw tum rero khal sehla, Hakha Falam cu hua aw thei tla kan si lo. Nupi pasal ah kan nei aw. Kan ṭong tiah le zatek 90 bang aw ṭheh. Zianghman hi a reason van zoh taktak tikah huat awknak ding hi ka hmu lo. Ziangahtile tahṭhimnak van lak men sehla, nupi pasal, innsang pakhat an din tikah pasal duhdan a bang aw lo, nupi duhdan a bang aw lo, asinain nupa an si thotho. Khavek phun men ah ka ruat. Cutikah kan bang awk lonak te, himi zawnte ahcun ka duh lo tinak te kha sidan ṭin tuk lo in maw? Kawl ṭong hmang sehla pungci cheh ciamco lo in kan bang awknak zawnte kha upa lam kan si khalah, zo kan si khal len, hriamkai an si khal len, hriamkai an si lo khal len, especially church leader pawl in maw, kan bang awknak zawnte, pumkhat kan sinak zawnte kha promote tuah sehla cu, tu hnakin kan duhdawt aw thei ding tiin ka hmu. Kan duhdawt awk lonak le rem awk lo vek ih kan umnak hi rel ciamco tla ṭul in cu ka thei lo. Ziangahtile nupi pasal cu hua aw taktak thei tla kan si lo. Ṭhen aw ding tiangin kan hua aw thei fawn lo. Khakha keimah simple te ih ka hmuh dan a si. Cule khami zawn ah thuanthu hi mino in thei zet vek, thei lo zet vek kan sinak lai a um. Facts pahnih pathum te ka van lak duh ih cumi zawn ah ṭongthu ah Lai holh kan ti maw, Lai ṭong kan ti maw, taktak ahcun nupa ṭong thotho a si. Buaipi ciamco tlak ah ka ruat lo. Kan reconcile thiam a si le ṭong lian, ṭong upa zet, ṭong famkim zet ah cang thei ding tiin a ṭha zawng in ka hmu men. Tu khalah Lai holh in thu i sut. Kei in Falam ṭong in ka lo sim tikah that's okay si lo maw? Kawl le Kala ṭong vek in kha problem kan nei cuang lo cu a simpi ṭheh ko. Cuih sin a pahnihnak ah capital an timi Nguanzi Pu Ral Hmung san lai in 65, 1965 in Chin capital sinak cu Hakha an ṭhawn timi thu vek khalah thu ṭha tein kei ka ruah sal tikah keimah lala khal ka rak buai zik ṭheu nain ka kum upa deuhdeuh. Ṭha tein ka zoh sal tikah khavek men kha cu maina ah ka ruat lala. Ziang ruangah tile Hakha le Falam ti vek cu peng 40 te lawng a si. Population kan tam vivo tla le cu khuakhat vek ah ka ruat men. Yakuat pakhat vek men ah khin ka van ruat men. Khati zawng khan kan hmuh thiam a si le a dam thei. In lon le lon lo ti khal kha let hnu deuh ah ka rel ding ih, taktak ah Falam mipi hrang khalah capital sinak kha Hakha an va thawn hmanah Falam hrangah hin kei ka duh dan tla ahcun Garden City of Chin State, Chinland tla in va tuah sawn sehla, India ah an khuanuam bik hi Bangalore a si. Garden City of India a si. Capital pi Delhi si ciamco tla khi uar um lem lo cu maw? Cu hnakin dai riahri te um thei kha nuam sawn tin, a ṭha zawng kan hmuh a si le cu kan simpi ṭheh ding tin ka ruat. Cuih sin a pathumnak ih kan buai deuh ṭheumi sizung e ti vek, kadin 200 ti vek, yakan cawng ti vek khi an rel ciamco mi, ṭakatu Falam khin ah um ding, ṭhawn ti vek keimah tla ka rak buai dah zet. Asinain ka van ruah sal tikah in uk duhtu Kawl pawl hin in play rero men tiah ka ruat cu. Ziangahtile Mizoram lala van zoh awla university si maw, college cu an duhnak hmun ah tuah theinak right timi self determination an neih tikah an duh ah Lunglei ah, an duh ah Saiha ah, an duh ah Aizawl ah an ret ding. Problem a um nawn lo. Kannih cu cuh aw ding bangin Falam ah um seh, Hakha ah um seh, Tidim ah um seh ti phun khan an ti tikah kan cuh aw buai ṭheh ding ka ruat. Curuangah ṭha tein kan van zoh a si le cu Kawl pawl in hi vek hin buai hngai seh ti nan play sungah an akasa kun ah kan luh pang maw tin ka ruat ṭheu. Hihi kan ralring ngaingai a ṭul. Cu awk tlak lo thil ah khin ṭaka tu umnak e, cu e kha e kan buai rero hi buainak tlak a si lo. Sizung ti tla ka ṭin 200 um ti vek khal Falam ah um seh, Hakha ah um seh, population hoih in was strong. Khati tiang khan a dam zong in hmu ding khan upa lam khal in kan zirh awk a cu thlang tin ka ruat. Cuihsin mihrek in 1992 CNF CNA kan va ṭhen awk ruangah ṭhen aw phun maw, hmuhdan bang awk lonak te kan viu men. Himi ṭuan rero khal miphun duhdawttu an si. A rak ṭuan cia keimah thawk khal in miphun duhdawt i CNF CNA din kan si ko. Khami fekte a sinak kha kan pomdam thiam a ṭha. Tu khalah nau le pawl ka ti ko ding maw? Kum 4 lai um tlang kan si tikah keimah lam tla cun hotu ka rak si dah tikah huatnak thinlung taktak ka nei lo. Asinain Min Aung timi cu emotion kan ruah le thinheng caan kan nei, thintawi caan a um ko. Asinain kan van ruah sal rero tikah ka ruahmi cu tuini tiangin CNF CNA tui nau le pawl in carry on tuahtu hin political objective foundation kan rak chiahmi khan an feh vivo maw ti lawngte ka rak interest mi a si. Political objective kan ti tikah self determination ti khan political objective kan tumtahmi ah kan rak ret. Cumi cu a niam bik ah federal, confederation a si lo le bahudan vek buffer state phun in a si lo. A si le cu semi independent, a si lo len total independent tiang kha huap thluh ding tin self determination kan rak tuah. Tu tiang khin a nung lai tin ka ruat. Cumi si tikah le hnulam na thusuhnak khal khami rong luh sal tikah detail deuh ka van sang man ding i khami bawng sung i within the framework ah khami te si. 20 sung kha si, that's okay. A si ko nan ziangtin khami thleng thei ding timi an kekak dan ahcun military wing kan ti ding. Ralkap lam kha nasa tak in CG di nei ngan yi, CG awng mim ha nei ngan yi, yi juai chet awng mim me ti phun khin na tuk in an fehpi pang a si le ba a olte, ti sual awk a olte tin ka ruat. Cu hnak in front pathum kan rak ong. Diplomacy ahcun tantaman yi ya sesan yi ah tlangparmi pawl thawn thuṭhimnak ah National Democratic Front ah member 11 ah ka va lutpi. Keimah tla in kan lut. Khakha diplomacy ah front pakhat kan hlawhtling zet ding ka ruat. Si lo sawm. Cuti vek thotho in political ah political wing kan ti ding maw? Himi khalah a thupi tukmi famte. Tui kan tumtahmi kan miphun damnak dingah ziangti vek in kan nunphung, kan calai, kan literature si lo maw, kan sakhua, ziangti vek in promote kan tuah ding ti zawn khalah political objective khalah tu tiang ahcun amah kelten a feh ding ka ruat i cuti vek thotho in military khalah a feh zet ding ka ruat. Amah lawngte ralkap timi in ah hi kan rinsan tuk a si le Kawl ṭong kan van tel phahphah ding aw. CG timi khi emphasize in na pek tuk a si le diplomacy le political tluk in front pathum ah CG kha nasa tak in na tuah pang a si le cu diplomacy le political hi a va ti buai thei. Cumi cu ka hmuh ngami a si. Thuṭhimnak ah CG ah ya Chinpi nei kusa piu kan timi cu nasa tuk in nan fehpi a si le ziang na palh ding. Diplomacy bangtin biakrong bang aw lo na va si zungnak khan na fail ding. Tlangparmi khal in an lo hmu sual thei. Curuangah balance zet in front pathum an feh a si le nau le pawl khi no problem. Ziangahtile political objective amah ke lem fehpi si lo sawm. Cuihsin military le diplomacy balance aw thei dingin diplomacy kan timi cu ramdang miphun dang khi a si cuang lo. Kan mai pengtlang lala le kan mai clan sung khalah Tidim, Mindat, Chu, Laimi, Zomi lak khalah diplomacy kha va ti siat tiangin military wing khi emphasize pek lo le cu that's okay. A ṭha ko ding ting ka ruat. Ultimately kan goal cu political objective hlawhtling thei dingin ziang kan hmang. Military kan hman menmi si ko lo maw? Military lawng a tawk maw tawk lo? Diplomacy kan van hmang sisi si lo sawm. Cumi khan political objective kan ti siat hlah seh. In the end, the end justify the mean tiah a cang leh ding tiin ka ruat. Minung cu palh thei kan si ko, si lo maw? Pin awk ṭul, rem awk ṭulmi cu himi zawn ah kan political objective tiang ngah thei loin military hi usa kan pe tuk maw? Diplomacy usa kan pe tuk maw timi balance la test awk khe problem kan nei ka zum lo. Lairam hrimhrim ah maw kha tiah Pu No Than Kap cun a tlunlam vekin thusuhmi a sang let. Salin khuapi le Minhla peng ah kaihkhihnak a sosang. Makui ramṭhen Salin peng ah ralhrang ralkap pawl in mino pawl pawṭa suai in an kai. Hi an kaihmi mino pawl cu minung pakhat ah Kawlram tangka ting 140 in an tlenter. Tlennak ding sumpai nei ve lotu pawl cu ralkap training tlawng i an kuat thu Pitu Nginawng, Salin thuthang simtu in a rel. October ni 30 zinglam Salin khuapi i tlawng inn karlak veng sungah inn sung i a umtu mino pahnih cu Salin market thil lei ding i an suah lai ah zin lakah ralhrang pawl in pawṭa suai in an rak kai. Cule November ni 8 zinglam nazi 4 hrawngah Yungping Kang khua in nga kai ding suaktu mino pathum pawl khal an rak kaih hnuah Salin khuapi Khamaya 254 battalion ah an hruai. Cun November ni 9 sun khalah Ṭekung khua in Salin khuapi lam pan in bike thawn a fehtu mino pahnih khal ralhrang pawl cun pawṭa suai in an rak kai. November ni 9 sun thotho ah Maiwui khuami mino pakhat Mandalay khuapi in Zingdakun Highway motor thawn Salin khuapi a tlunnak lamah ralhrang pawl cu motor par in an dir i an kaih thu. Cuih tlunah November ni 11 sun khalah Kancheu khuami mino pakhat khal Mandalay in Salin khuapi a tlunnak zin ah ralhrang ralkap pawl in zintluan hmun pakhat ah pawṭa suai in an kai tiah theih a si. A tlun i kan rel zomi kaihtawng mino 10 sungah hin mino minung pakhat lawng a sungkua pawl in tangka ting 140 in an tlen thei sal. A dang a tangmi mino pawl cu tangka an pek thei lo ruangah ralkap training tlawng ah an kuat hngai ting kan thei. An kuatnak ralkap training tlawng cu Yame Tin tlawng ah a si tiah Pitu Nginawng, Salin thuthang simtu in a rel. Cuih tlunah Pegu ramṭhen Minhla peng khalah ralhrang ralkap pawl i mi kaihkhihnak hi a sosang sinsin vekin hmun tinkim ah vak tawi in mino paruk cu pawṭa suai i an kaih thu an kaihmi sungkua pawl in an sim. November ni 16 sunah Minhla peng Muka khua i ummi mino panga khal ralhrang pawl cun khualu lam in rak bawh cia in an kaih thu. Cuti pawṭa suai i an kaih hnuah tangka ting 100 an dil thu theih a si. Minhla peng sungah ralhrang pawl khuasung lut in mino pawl kaih ding i an hawl lai ah a tlantu mino pawl cu kaihkhih luat lo dingin khualu lam in rak hngak cia in an kaihmi hi minung paruk an si ting kan thei. Anmah pawl cu tangka thawn kan va tlen ko nain an thlah sal timi thuhla cu tu tiang kan thei hrih lo tiah hmunram ummi pakhat in a sim. November ni 19 sun i ralhrang chizat. Myanmar ram pumhuap ah November ni 19 sun i thuhla kan don dan ah ralhrang council sungtel minung 30 an thih tlunah minung pakhat nung lai in mipi ralkap pawl in an kai. Cun ralhrang ralkap minung panga pawl cu mipi ralkap kut ah an pe aw tiah People's Defence Force pawl i thusuah an tuahmi le an simmi vek pawl in kan thei. Yangon Khet Tit lam in nitin ralkap thihmi cazin pawl suahnak ah hmunram mipi kilhimtu ralkap pawl i an thusuahmi le an simmi pawl komkhawm in kan langtermi a si i, leilam dinhmun ah a tak in ralhrang ralkap pawl a thi an um le um lo va zoh in kan nemhnget thei lo ti kan lo theihter duh. November ni 19 sun lawngah Makui ramṭhen Yisacu peng ah ralhrang ralkap minung 18 an thi. Makui ramṭhen Miai peng ah ralhrang ralkap minung pahnih thi in minung pakhat cu mipi ralkap pawl in nung lai in an kai. Chin ramkulh Tidim peng ah ralhrang ralkap minung pasarih an thi. Mandalay ramṭhen Minchiam peng ah ralhrang ralkap minung panga an thi. Pegu ramṭhen Indaw peng ah ralhrang ralkap minung pali pawl cu mipi ralkap kut ah an pe aw. Zatekom in November ni 19 sun lawngah ralhrang ralkap minung 30 thi in minung pakhat nung lai in mipi ralkap pawl in an kai. Cun ralhrang ralkap minung panga pawl cu mipi ralkap kut ah an pe aw tiah Yangon Khet Tit Media in an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theih sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.